panjang manuangnyo sakabek ari, kalau ado maja, iyo ibu wak dinyo yo. Jua tabu ka daripada pagi, mungkin itu pikirannyo kan yo. Bialah kami nak badendang, lambek duduak bamanuang juo. Iyo, kalau iko bakandak kami, Amak oi. Ima duduak bamanuang surang. Janyo urang nan sanak kayo. Iyo, awak marasai kakurangan, Amak oi. Ikaram den inyo itu iwana. Dari Lading Maja Parantau Batam sarato Parantau Malaysia, di rumah jadi pabanjang, cuma saketek pasan kabake sakabek arek, lah abi rokok dah, bakoklah ka dalam lu dah, besok tu dah yo. Pasan dari Lading Maja. Batua diak Lading Maja, rokok sakabek arek lah abih, tu makonyo mintak rokok ka dalam dia. Rokok wak abih lo dah. Liek ado jo satang lai sudah. Mintak satang dah yo. Dah dia, dia maja. Masih di. Dari Pak Sidi, jarombongan dari Muaro Singgalang. Dipapanjang sabalun turun ka lagu niko, untuak nan malam niko, bialah ndak bakandak bagi kami dari rombongan dari Muaro Singgalang. Di ari lah laruik malam, lah lewat jam 3 candonyo malam niko, dapek batamu sajo lah sanang, dati sajo lah gembiro. Siriam jo lagu niko, izin pamit pulang, salamaik baguru ka nan tingga, dulu kami sarahkan. Tarimo kasih Mak Sidi, jarombongan dari Muaro Singgalang, kami lapeh jo tando suci manggonjang dia, hati-hati di jalan, Mak. Oi, makan bari-bari juo, lewat dapek tak lamo lai. Iyo, lamo. Oi, tak lamo babaliak pulang, Tuan ai. Ridho Saputra, eksiskan ko jo jadi papanjang ka lagu niko. Bisa dipapanjang ka lagu niko. Sabananyo awak ndak tantu baa nan bagurau doh, tapi cubo-cubo jo lah ka muko yo. Oh, Perantau Malaysia. Dari Perantau Malaysia, Bang Ed kan ko juo, di Anton Radiang Banja lah mancari rokok ka dalam, bialah iyo, Bang Ed mancari rokok pulo kalua yo. Sampai di siko gurau Perantau Malaysia, Bang Ed kan ko juo, salamaik gurau mano tiga. Lanjut, Pak Bajang. Terima kasih, Bang Ed. Banamo Ridho Saputra, eksis bana rombongannyo. Iyo, mulai bagurau malam kini. Baa jo Bang Ed, lah manelpon ibu. Iyo, dipapanjang lagu dari Bang Ridho, jan dikarian bana bunyinyo, santai sajo lah, lain pulo bunyinyo tadanga. Anak kanduang tolong dangakan, ayah jo mandeh ka disabuik. Iyo, anak alun tantu jo pangkanyo, anak. Sayang ka anak dikatokan. Abih dagiang tulang dirabuik. Iyo ambo, namun anak marenjok juo tuan. Gaduah den di inyo tuan. Dari eksis rombongan Agam jadi papanjang, tambah sajuak saro Dewi tadanga di kami, di mandanga saro Dewi ilang kantuak ibuiknyo yo. Baa pulo agak akianyo jo nan tangah, cubo kato Mary jo lagu nan iko yo. Dek Bang Ridho lai kamari, wai dek ulah tangah saruik, iyo ambo jo kawan-kawan lai datang tuan lai. Oi, mamintak jo ibo ati. Panjangan baumua mandeh. Iyo, ambo lah jan capek badan tagamang tuan. Karambek inyo tuan. Duo pasan nan Mary, Mary jo lah kate baliak, partamo dari SKP Arif, jadi dalam rombong dalam kadai, tolong Mary, layuak manalah eksis tu di ari ka pagi ko yo. Nan kaduo ko dari eksis di Papanjang, Bang Ridho Saputra kan ko juo, iyo batambah sajuak tadanga saro Mary, iko diulah mandanga saro Mary sajo cako tu ah, malompek sajo kami dari pintu kamari yo. Dari sakabek arek, nampaknyo memang iyolah ari ka pagi, makonyo tadanga kukuak anak dendang tu, makonyo ka sanang ati mandanganyo yo. Sampai ka manolah ka ujiannyo Mary, lai tunjuakan manalah eksis tu jo patun dia. Nyo di jorong lah sibuk mereka bayar. Sabanta, Mary. Dari Bang Anto di jorong sarto agak tajam jo rombongan eksis jadi pabanyak, cuma saketek pasan kabake sakabeh arek, di Bang Anto eksis pun lah lamo pulo ndak bagurau, ndak manampuah galanggang gurau, nan baduo ko tapi ka tapi lai tantu di Bang Anto, nan di tangah ko sia ko sakabeh arek. Barido bana mampapanjang, dek eksis lai kamari. Iyo, kalagu iko dimintaknyo suah lai. Lah dipikia ditimbang-timbang, nak jan paralu ko di ati. Iyo, bia bajarak samantaro. Yo, kato bajawek, gai masambuik ko dari sakabeh arek kabake Bang Anto eksis. Kalau itu nan eksis tanyo, dek sakabeh arek ndak lo tantu doh, yo. Iyo. Tapi dadanga bisiak Bang Anto saudaro, yo. Lah bele-bele, bale piti, iyo dicene bana, biko salah pulo kabaliak doh, yo. Alah, Bang Eda. Kalau ndak tantu di sakabeh arek sia namo di tangah ko, bialah lah diam aja nan manangahi. Bang Anto eksis, nan di tangah ko nan banamo Pidia. Sabanta, Mak Pidia. Eran pulo sakabeh arek jo lah diam aja, baa kok kancang bana lah diam aja ka muko ko ayo. Buliah ndak jaleh bana pulo di Bang Anto eksis, kalau nan di tangah ko Amak Pidia, kalau nan di tapi sabalah ko, iko Marsam namonyo, Marsambok kan ko juo yo. Jadi, ya, dari Dagang Sakato, Bang Anton, siriah jalan jo 678 jo dipapanjang, izin pamit pulang sampai di siko guru kami, salamaik guru ka nan tingga. Tarimo kasih Bang Id, sarato Dagang Sakato. Yo, ndak rato lo kandak malam kini ko dari eksis, lah tadanga pulo suaro nan di tangah, nan di tapi alah pulo, cubo pulo di tapi sabalah tukang saluang tu ayah. Di lah lamo ndak basuo, malah sakali ko baru batamu yo. Yo, dari di jorong sarombongan sakabeh arek, cuma saketek pasan kabake Dagang Sakato. Insya Allah tanggal 23 kami pun ka manyilau galanggang Dagang Sakato, yo. Hati-hati di jalan Dagang Sakato, Om. Ndak jaleh pulo dek Bang Rido eksis, yo. Nan basuruah naiak kini ko sabalah tukang saluang ko, iko nan Tata Janeta. Rita Taram kan ko juo yo. Yo, dari dalam kadai 50.000 dipapanjang ka lagu niko, naiak anak dendang sanamo surang lai, sasudah itu ndak baa diputa lai ko paliang-paliang lai yo. Iko no Tata Janeta lah di wajah, di mato wak, di kabua, dek takantuak mungkin dia. Lah pakai jilbab dia kini. Oh, ya, ya, ya. Iyo, iko Bang Ridho, iko no Tata Janeta. Kalau ndak pakai jilbab, dia luruh, rambuiknyo kan luruh, ya. Pirang lo warnanyo, ya. Baru tahu lo Bang Anto eksis baru lagi majah. Kalau di sebelah tukang salon tu itu namo dia, ya. Bak Bang Ridho. Indak nyai doh, untuak nyai, yo. Ruponyo ibu wak bana ko, pasan dari Bang Ridho Saputra, yo. Di ari lah kasubuah ko Bang Anto eksis ah, lah sabuah-sabuah pulo mato ambo mamandangi, yo. Alah salah sabuik lo ambo nan iko ko, yo. Iko nan Ani Ayangek, iko nan Ani Ayangek. Yo, sanabu surang lai mah. Dari itu sebagai Dewi. Iyo, Mary, sanabu surang lai jo Dewi. Dari Ladiang Maja kan lah jaleh di Bang Anto eksis namo-namo nak dendang wah, yo. Kalau tukang saluang, aku no Mak Umbiang. Oi, nak sabana mampapanjang, oi, basanda duduak ka dindiang. Iyo, yo, ambo, jodoh jianto bana tibo, Tuan ai. Taragak bana jo nan ilang, lai bana poto di dindiang. Iyo, oi, oi, di bawah bunyi minum, Tuan ai. Japuik den baliak, oi, ka anduang, karang den di inyo, oi, Ya, Dewi sanabu lai, dari Ladiang Maja, kan lah jaleh di Bang Anto tu, ayah. Tigah ciek lai tukang oyak. Kalau di tukang oyak, iko nan Anggun Saruaso. Hai. lai sasak lai. Alah untuang nyo bagian. Iyo, amak, mungkin bak nangko salamonyo Tuan ai. Ka mato iyo, Tuan ai. Yo, dari sakabeh arek sarato di tanah nagari di borong rombongan, Sami Api di dalam kadai, taniang-niang pantun Dewi sabanta ko, bangkok bajalan surang Sami Api, nan kini ko kalah basamo Sami Api di dalam dia. Makonyo surang nan Dewi, kalau surang lo nak, yo. Duo lagu barulah kito papanjang, kito tinggakan ka lagu nan ko. Sabalum kito bilek kandak, Pitaruah Ayah, lagu wajib kito angkek aja dulu kandak dari di borong dari Sungai Buloh.